věděl, se chci těžit. Okusovat mi prsty, to baví, ale nic ne. No, tu nebrejdi se, čo teraz tě nevnímá. Má ostré zuby? Dosť. Oni mají asi trikrát silnější ugryznutí než mačky a to už mačky dokážu narobit škodu. Ale on je jedný, jednoducho. On se snaží o to, aby mi neublížil, akurát on si neuvedomí, že já jsem člověk. Kým bol menší, tak jsem ho vedela napomenúť, protože ak mi skočil do ksichtu, uhryzol do lica alebo do krku, tak som mu to vedela dať najavo, že som uhryzla späť do uši a on vedel, že aha, toto nebola hra, to bolo príliš silné. Ale pri tejto veľkosti už si to nerisknem. Ne, to už ne. To už nejde. Je krásne. Ale je strašne lenivý. Strašne lenivý húčal. No a vidíte, že vôbec žiadne mojkanie. Nech sa okusovať a hotovo. A je to aj vidieť, pretože keď ho hladkám, tak žiadne pranie nie, ale keď mi môže ohľulávať ruky, tak pranie ma pohľukuje. Hej. Krásny jeď. On je krásny. Akurát môže sa stať, že za mesiac už ho nepustí do vnútra. To bude záležať absolútne na ňom. Nevadí, tam je zabezpečené aj vonkajšie. A musím si dávať pozor na ksicht, pretože keď sa rozkekeší, keď už sa veľmi chce hrať, tak stále ide po krku. Mm-hmm. A nie je to sranda s tebou, musí veľký. No je veľký, opravdu. Hele, to je tohle zlato, druhé. A o něho se nebojím, on je velký, ale když je tam ona a plezí je tak, tak ono bude panikáriť. To už je dostala samička, takže ona už sa hrať nechce a to je tak, že to je trochu brťák. Jo, tak to je super. Keď vám dávajú barana, tak to je pozdrav. Nezoberiem ťa na prechádzku. Nemáš postroj. No. Bohužiaľ, jemu sa to nasadiť nedá, pretože to by ste potrebovali nejakého chrta. Podobne. Majú také dlhé nohy a to je to, že vo malé postroje. Dlho sú stále mladiatá, prosím vás. Sú stále mladiatá. To sú 20-mesačné mladiatá. A práve do dospelosti chýba im ešte rok a pol, dva roky, takže on ešte vyberie možno aj stovku. Do 350 ich môže narásť a teda zmultiplujeme nejakých 250 kg. No, ale malí rozhodne nejsou. Neviem, čo sa vyrieš, ako tam vyrieš. Dva tam. Vôbec sa nevyrieš. Potrebujú vyslobodiť. No to asi, ty no. Ty si nemožná. Ale hezky. Jej sa to občas podarí. A potom, keď sa jej snažíte pomôcť, tak ešte na vás bude aj drčať. Určiť, no tomu vieš. No, už sa ti podarilo? Trošku. No, asi ne. Ty si nemožná. Ale kouká smutně. To je také, že nechcete mi pomoci. Jo, přesně. Krásný. No, to můžeš trhat, to ti nepomůže, moje drahá. Ale nevím, odkud jsi zobrala ty droty. Ty by tam mohly se malo být. Možná vylezlo z toho z té hračky. Z té hračky, ano. Ale rozhodně nám zvedla tygry. No pojď se ukázat. Rufus. Letiško je zajímavější. No teda, ty jsou velký. Vole, ta kočka se provokuje. Ona neprovokuje, ona se snaží dostat von z té hračky. Takže, co povedali byste, keby jsem vás tu na chvíločku nechala, já to len ob... Teda ty jsi kusan, ty jsi krasavec, veď? Líbí se ti to, Honziku? Jo,
No, to nebývá zvykem, veď? Že by člověk byl jen takhle za malým půdkem. Jsou chlapy. Co mi řekni, že se takovou obrovskou vypadají tak strašně rychle. Nic hlavně tam nesahají, jo? Ale křič moc, jo? Je krásná mačka. Ty jsi krasavice, hej? Smíme si prestříhávat kutečné šnury. Máme jednoho levíka. Máme jednoho levíka, kterého teraz nevidí a přitom je strašně legračný, protože jemu rastí hryva. Ale len tak trošku, jako má pankáča na hlavě a pod bradou něco hrustějšie. A je na to citlivý, jako keď si chlapci nagelují vlasy. Nesmíte se toho dotknout, protože okamžitě po vás soká zubami a odháňa vás. A právě on jako jediný prežil císařský rez. Takže jeho máme fakt od chvíle, co se narodil, on hneď přišel. Ale je to 15-mesačný velký a zdravý samec, takže myslím, že...